Mensen. Mensen, dan wi o bigin. Odi, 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 mi e bari odi, lespeki, grani, èn mi e taki pardon. Lespeki anga sakafasi na nen fu Tata Obia, Obia, Gado fu Gado, Konfo, Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kabra fu Kabra, Profe fu Profe, mensen. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, mi pikin fu liba, e bari odi gi iniwan pikin sama san lontu, den wan san de abra watra. Mi e bari odi gi unu na ini Europa, Holland, Rotterdam, Zwolle, Lelystad, Hilversum, Amsterdam, Engeland, Parijs, Paris, Mels, odi, odi, un alamala dape mi e bari odi. Lespeki na grani, lespeki anga den sma na Sranan, mi e bari odi. Den sma dape na Para, Coronie, Nickerie, Sipaliwini, Boven Brokopondo, Brokopondo, Guyaba kondre, Drietabbetje, ala den kondre san mi no kari, ala den lon, ala den liba san mi no kari. Mi e bari wan bigi odi fu dya uit a studio Radio Guya Konfo, disi na Gino Fian. Obiaman Gino Fian, mensen. Baya, sonten, sonten, mensen. Mi e taki sani nanga den mofo. En ze weten geen kaas wat ze praten, mensen. A tori tide mi o taki over a bakru tori baka. Omdati a dame disi, Yolanda Purple Heart, san mi denki na mi famiri. A e kosi bakru. Zodanig dat mi e aksi misrefi taki waar deze dame, pe a sisa disi fende informatie fu en over a bakru tori. Mensen, mi o taigi wan sani. Konfo na konfo, a no trobi. Luku, mi no de dyaso fu poti sani tapu un ede san un musu du, of san un no musu du. Ma a de na unu san un e du anga informatie san un e kisi fu mi. En mi informatie, mensen, komt rechtstreeks fu den konfo. Mi no go leri fu no wan sma. Mi no teki leri fu sma. Helemaal niet, mensen. Mensen tapu Facebook, odi, odi, o. Fa fu unu dape, kon luku suma dape, ala sma dape. Ya, Steven Schakenbra, Steven, odi, odi, lespeki anga sakafasi. Kon mi luku, kon mi poti mi ai fu Sanfli, odi, odi. Meyano, odi, odi. Lisa, odi, odi. Lespeki na alamala saka anga suma dape moro. Mundo, odi, odi. Jamani, odi, odi. Watson Steven, odi, odi. Emelda, odi, odi. Leroy Bio, odi, odi. Marsa, odi, odi. Rita, odi, odi. Bremi, odi, odi. Lespeki, lespeki, no mangala alamala. Teresa Del, odi, odi. Celine, odi, odi. Ermi, odi, odi. Brami, Jero. Ala sma dape san mi no kari nen, odi, odi, lespeki anga sakafasi. En den sma tapu YouTube, odi, odi. Mensen tapu YouTube, mi no man si den nen, omdat sei a program disi de helemaal nieuw baka. Ma den sma san mi no bari odi, san no yere den sten, mi e bari un alamala odi, odi, lespeki, grani anga sakafasi. Mensen, un mus sabi taki wan sani. Efu yu a Paraman, efu yu a Koriman, efu yu a Nickerieman. Francis tapu YouTube. Ivan tapu YouTube. Odi, odi, den no e kon srafsrafi, mensen. En mi o meki un, mi o sani den dadelijk. Maar even, mensen. Un alamala san un de a Para, un de a Coronie, un de a Nickerie, un de a Sipaliwini, un de a Brokopondo, un de a Brokopondo, Guyaba kondre, un fu pranasi. Den wan san e tan a foto, un sabi, den foto abi den sani tu san e waka lontu lontu. Mensen, konfo na konfo, obia obia, tyiman fu tyiman, kon un poti en bakru fu bakru. Yorka fu yorka, toch? Dan un mus sabi taki, te wi e taki abra konfo, dan un mus sabi, un mus de gevaarlijk voorzichtig. Te wi e kosi konfo, un mus de gevaarlijk voorzichtig. Efu yu no sabi wan sani, of efu yu yere wan sani, het is beter om te gaan informeren, aksi moro den wan sma fa a tori dati de ini a tori san yu yere. Omdat sei de, yu abi ala sortu tori. Mi bakru tori, mi leba tori, mi kantasi tori, kan dati de helemaal tra fasi fu wan trawan fa a leri en kan de. Ma ala wan, alamala mus kon uit tapu a wan sani, mensen. Omdat sei de, konfo na konfo. Efu yu go a Coronie, yu miti wan kromanti dape, na kromanti fu Para san yu mi, kon taki yu mopo a Para, yu go a Koroni, toch? Dan a kromanti fu yu bari kon, dan a kromanti fu Koroni bari kon, na wan tongo den o taki. Den no o taki wan tra tongo, na wan tongo. Efu yu go a Sipaliwini, dan yu waka kon a Para, dan yu miti wan bakru, toch? Dan a bakru fu dape sabi na kondre fu dape, èn bijzo a bakru dati kan sabi na kondre fu Para tu. Verstaan? Den alamala na wan bakru na bakru. Verstaan? Mensen, san mi wani taki, sonten mi sidon dyaso, son leisi mi sidon, toch, dan mi o taki wan sani tide, taki, a no, mi e meki gafa, mi e bigin gi den konfo fu mi. Mi leri, mi o taki baka, mi leri, mi no kisi fu yere fu sama. Sma no waka poti mi sidon, libisma no poti mi sidon fu taki abra, fu leri mi fu konfo, fu leri mi fa mi wroko anga a obia fu mi. Ala sani san mi e taki dyaso na nana tata anga den konfo e meki mi taki. Lespeki fu den grani. Mi e gi den grani te. Bika mi e meki den bigi te. Mi no kon dya fu kon herhaal sani tumsi furu, meki sma ferstan. Omdat sanede, efu wan sma poti en ede wan fasi, yu no kan drai en srefsrefi. Efu wan sma, na wi e taki, na leki te yu program wan computer, hè. Na leki fa mi ben program mi computer, dan a go were ede, were ede. Yu sabi tan, no wan arki mi srefsrefi. Na so, te yu poti wan sani yu ede, o tan yu ede. Maar efu yu wani fu yusei, yu kan go èn aksi fa a sani de. Want kande a tori san yu yere no de. Verstaan? Èn san mi ben taki tu, mi leri, mi kisi fu den konfo fu mi. San mi e taki ala leisi, ala dei. San e mopo ini mi mofo na san nana tata e poti gi mi, a san den konfo e taigi mi fu poti e taki. Verstaan? Mi no yere dan mi taki baka. Dat ben ik niet. Verstaan? Efu wan sma gi wan pingi, dan mi o kon a sma taigi, wan sma taigi mi so, so, so. Ma te yu si mi e taki dyaso, na rechtstreeks na yeye. Yu verstaan? Un si san mi du so net, na obia fu mi, na titi pikinso, a sa de, mensen. Mi na konfo sama. Verstaan? Mi eenmaal 24 mi obia de na mi skin. Mi e gafa gi mi obia bika mi sabi fa a de. A no suku mi go suku. Na nana tata seni en kon gi mi. Verstaan? Mi no go aksi. A de wan sani yere go aksi fu wan konfo. Maar in elk geval, mensen. In elk geval. Mi fa mi sidon dya, mi no ben denki dati mi bo sidon so leki wan obiaman tide. A fasi fa mi kweki kon, a fasi fa mi tyari misrefi. Maar in de tijd mi kon tron wan gangan obiaman. Wan te mi e taki gangan, mi gangan te mi gangan. A so mi obia e taki. Omdat sanede, a obia mi sabi fa en baka sidon. Èn mi o taigi un sma, pe mi mopo, mi mopo a Paraku, mi a wan Paraku nenge. Heri Para mi abi fu. Mi mopo a Kawna tu. Heri Kawna mi abi. A so mi lon, so mi boto lon. Dat betekent, mi e lon ala sei, Kawna nanga Para, Paraku, mi a wan Paraku nenge. A no trobi so pranasi. Na obia disi e lon ala sei. Dan te wan sma, te Yolanda, sisa Leonda e taki, mi o taki en klein, mi o kari en nen klein, omdat sanede Yolanda Peporat. Omdat a poti wantu sani tapu a Facebook fu mi, a e kosi bakru. Dan tide mi o taki abra bakru. Kande a no ferstan, kande a no sabi, kande san a yere, yu sabi toch, want wan lo sma e kosi bakru, wan lo sma e kosi bakru. Den frede bakru te, mi no sabi. Ma mensen, wan bakru, toch? Bakru, fa bakru doro dya? Kon taki fa a doro a Sranan. Di den slafu mopo na Afrika kondee kon. Di den mopo a kondre, di den mopo a Afrika kon. Den kon anga den bugubugu fu den. Den kon anga den koni fu den. Toch? A di den kon anga den koni de, dan den lusu den. Verstaan? Den lusu den, dan den waka, dan den go teki posu. Verstaan? Wan uman sama en ben de na basi fu basi. Toch? En ben de basi fu basi. Sonten manengre prakseri na den na basi fu konfo, den na basi fu disi. No. Na basi fu basi fu konfo, sidon wan uman sama. Èn dati wi ala sama sabi. Bika te un luku nana tata. Hei, san nana tata? Oh! Dan wi e aksi unsrefi. Dan di a kon, di a sma waka kon, a sma lusu den konfo na busi. Verstaan? Dan den alamala teki posu. Disi teki posu, disi go so. A bakru go tu. A bakru ben de tu. Verstaan? Di den man na slafu ten, bika a sisa disi Yolanda Pepa taki taki. Den slafu, mi no e taki slafu. Den afo fu mi. Kari sani, kari bakru kon meki bakru. A sani san a sisa disi taki a wan lei. Mi no sabi pe a komopo anga a don sani disi. Mi denki a na, mi no de fu kosi yu sisa, ma mi taigi fa a de, bika san yu e taki anga yu mofo no de so. Kari na obia fu yu. Aksi ya, yu e taki yu e kisi obia. Kari na obia fu yu, aksi san yu e taki, san yu taki, san yu skrifi, no, bika dati yu skrifi. Mi no lei, mensen, un kan go luku tapu Facebook san skrifi. Tapu mi page. Den sama o, toch? Den bakru, toch? Na den ben meki den sma wroko. Na wroko san den musu du. Verstaan? Na den ben tnapu dei anga neti nanga den sma disi. Na den konfo fu den. Bakru a konfo. Toch? Tide yu kan si den kenmaka ete fu a ten dati, taki sama abi bakru. Dan yu si te den e wroko, den e wroko te san yu aksi yusrefi, fa a sma e wroko so. Dan te yu go onderzoek, dan yu o si srefi, a wan bakru de ini a bere fu den sma disi. Den sma e wroko krande heri neti langa, heri dei langa. Den no nyan srefsrefi, den e wroko bab, bab, bab. Den no e weri. San ede, na bakru. Ma a no taki na bakru na wan takru sani. A no taki na bakru ogri. Wan bakru, yu abi ala sortu, a no taki yu abi sortu. Yu abi wan sortu bakru, ma yu abi ala sortu libisama san abi bakru. Yu abi bun libisama san e denki bun, tra libisama e denki ogri. Dan so te yu go teki wan bakru, èn wan bakru, a busi yu abi fu go teki en. Busi bakru e tan. Sama no e meki bakru. Sama no e meki konfo. Sama e meki libisama. Ma sama no man meki konfo. A sani dati no kan. Is onmogelijk. Onmogelijk, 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 onmogelijk. Èn bakru toch, mensen. Na wan konfo san de gevaarlijk switi, vrolijk, lobi fasi. Ma libisma, leki sisa Yolanda, toch, Purple Heart, portreet a man dati a wan ogri, ogri sani san libisma meki. Sisa Purple Heart, mi o taigi yu eerlijk, efu yu sabi, efu yu miti wan bakru, toch? Te yu bari tapu wan libisama, dan yusrefi o si taki a no san yu yere anga yu mofo, toch? Na san a de. Bika na libisama e meki bakru fu du ogri. Want den go teki en, den gi en tangi, èn den taigi en san a musu du, dan a e du. Omdat a man dati, toch? Na es'esi yu kan kisi en, es'esi yu kan wini en ati. Yu mus luku wan bakru na leki wan pikinnengre. Efu yu gi pikinnengre sukru sani, na snel a e du wan sani. Efu yu gi en wan sani, na snel a e du wan sani gi en. A no trobi san. Na so na bakru disi de. Ma ten ten te a bakru du ala den sani disi san yu aksi en, dan a o kon na yu baka, dan a o taki: yere no. A sani san yu aksi mi fu du, toch? San yu e meki mi du, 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 du den sani disi, ala den sani disi. Mi no wani du en moro. Want a ten e kon. Èn efu na ogri a e du, a o taigi yu taki: yere no. Mi no o du den sani disi moro, mi no wani du den sani disi moro yere. Mi kon weri. Mi kon weri helemaal. Verstaan? Ma na libisama, toch? Te yu e taki konfo ogri, bakru ogri, dan ala konfo ogri, bika konfo na konfo. Verstaan? Na a libisama, na en na ogriwan. Daarom te yu yere sma e kosi bakru, yu mus luku den bun. Na den na ogriwan, bika yu no sabi yu a bakru. San ede yu o kosi na bakru? Misrefi na bakru. Yu si mi du ogri? Mi no e du ogri. Dan fa yu e taki bakru a ogri? Ma so, efu yu taki a obia, mi o taigi yu wan sani, sisa Purple Heart. Yu mus go wasi baka, dan yu kon baka. Go teki sreka, dan yu kon baka. Mi taki dati. Mi Kantasi obia taki dati. Bika yu no doro ete. San yu doro? O kande sama prei yu. Taki yu e kisi obia, ma a no obia yu e kisi, a no obia yu e kisi. Yu ferstan? Kande yu e kisi a obia, ma a obia no e kisi yu. Mi e taki so bika mi e gafa, bika mi sabi suma na mi. Mi sabi bika Nana Tata, nanga nen fu en o, nanga nen fu en. Mi e taki tide, a no libisama gi mi taki fu taki, no. Dan te un de o mati, sisa anga mati, te un de. Efu un yere wan sani yo, a moro bun go aksi moro fara. Fu san un yere, san un yere tide san mi taki. Waka go wan tru obiaman, wan obia-uma, dan yu e aksi fu a tori disi. Taki taki, inki wan pranasi abi wan bakru bika efu yu o kon na a kondre, Kromanti de a kondre, Prove de a kondre, Leba de a kondre, a pai na a bakru de san de, bika den bigi sama fu un waka nanga a bakru kon a Sranan kondre, a no so. A no meki den e meki bika yu no e meki bakru, yu no e meki konfo. Dan so den bo meki Kromanti tu. Sonten, sonten sani e meki. Bika sonten, sonten den wiwiri san wi e si abi furu sabi. Efu yu sabi fa yu mus sreka en, efu a konfo sabi fu sreka en, dan yu du inki wan sani san yu wani. No wan pranasi sama kan kon taigi mi taki bakru no de. No wan. Mi e taki disi sani bika mi sabi iniwan obia sama. Toch, te mi taki obia, yu de a bangi, a no meki meki. Kon piki mi, yu kan kari mi nownow de tapu mi WhatsApp. Taki san mi taki a lei. Dan efu yu wani, dan wi e taki na a tongo fu den konfo. Dan meki konfo kruderi, nanga libisama, libisama o kruderi, ma konfo a konfo. Meki sama si taki san yu taki ya, san yu pasa disi, na tru tori. Bika te mi e taki wan sani, mi sabi san mi e taki, mi no e taki law anga mi mofo. Mi no e go taki san mi yere, no. Bika mi sabi efu mi yere wan tori, a kan de fu bun, a kan de fu no bun. Ma mi o taigi un wan sani. Un si a bakru. Taki a fesi a bun. Na wan moro switi. Konfo san lobi lafu. En na enigste konfo san lobi lafu, san lobi prisiri. Dan te yu e si sma e si bakru prei, altijd yu e si lafu, lonlon, prei, spelletje, ala so sani, jul, ala so sani. No wan trobi trobi no de. Ma pe a e kon, taki sama e si taki, ei, bakru ogri. Na pe den e si taki sama seni en kande fu du wan ogri. Yu ferstan? Dan a kon, dan a du ogri. Ma un sabi, meeste bakru no e kiri. Pardon. No, bakru no e kiri. Meeste bakru no e kiri. Meeste bakru, a moro furu sani e du, den lobi kon plei nanga yu, dyisti ati, naki ede, naki panya, feki fada doti, du ala sortu nonsens nanga yu. Dati a bakru. Te a kon weri, dan a o kiri yu kande. Ferstan? Ma meeste geval, san a bakru e du, un mus arki bun yere. Sonten, sonten a bakru wani dati yu mus puru en pe a de. Yu mus puru en pe den seni en go fu du a ogri. Daarom a e tan langa na yu fosi a du, a kiri yu. Kande un no sabi. Ma na so a de. Wan bakru no e kon kiri wan sma. Efu wan sma seni wan bakru, a no kon kiri direct. No. O kon plei anga yu, o kon du ala sortu sani, o hari den futu, naki klap, ala sortu sani, o blow yeri skin, ala sortu sani o du. Dati a kon weri a fuferi, a plei anga yu tumsi furu, a si yu no e du noti, yu no e proberi noti fu du wan sani anga en. Dan o si taki, ah, disi na zomaar, en disi mi o puru a pasi esi. Dan ook, dan san a e du tu, a e luku san meki yu. A e luku efu a man feti anga den konfo fu yu. O no kon direct dan o naki bup bup, kiri yu. Nee. Want a bakru, te den seni en kon du ogri, denki a bakru wani du a ogri? No. Want a sabi san a e du a no bun. Yu ferstan? Wan moro furu san a bakru wani du, a wani kon plei. Èn un mus sabi wan sani. Wan bakru tyari koni so gevaarlijk. Wan bakru kan teki wan heri, kan meki yu kon gudu in no time like this. Bam! A kan meki yu kon gudu. Ma a kan meki yu lasi in 1 minute tu, 1 minute yu kan lasi tu. A mistake san yu meki, yu klari. Ma a no taki dati a bakru hogri, a bakru a didibri, a fa den ala sortu nen den gi en. Nee. Na leki te yu meki wan afspraak anga wan sma fu du wan sani, dan a sma no du en gi yu, dan yu pai a sma omeni moni, toch? Dan a sma no du en, yu o mandi, toch? Ma yu no kon tapu a dei fu kiri a sma. Yu o mandi. Ma na so a bakru e mandi, a no bakru e teki en gevaarlijk, erg gevaarlijk, serieus fasi san yu du. Èn a o taigi yu omeni ten taki, ei, yu du so, un meki so, so, so fa a kan, yu no e kon. Yu no e tyari mi sukru sani gi mi, yu no e tyari mi kuku gi mi, yu no e tyari mi sigara gi mi, of mi sigaret. On ten yu o tyari en kon? Yu ben pramisi mi so wan ten, so wan ten, a ten kan pasa. Fa? Dan dape, dan yu o si a takru sei fu en. A abi bun. A abi furu bun. A abi pikinso takru sei. Èn dape yu o si en. Ma a no bika a man e du dati, dan yu o waka e ferteri sma, fa yu o kiri a bakru, fa yu o du disi anga a bakru. Yu no man kiri wan bakru. Pe yu kan kiri wan, yu kan kiri wan meti, yu kan kiri wan buba fu wan sma, a libisma, buba yu kan kiri pe a yorka ankra anga den konfo. Ma wan konfo, pe tapu a grontapu disi, yu e yere wan sma e taki den o kiri wan konfo. Luku tapu mi Facebook, suma taki a sani dati. Dan, luku no. Efu yu e kisi wan obia, efu wan obia bari yu ete, toch? Wan obia bari yu ete, toch? Dan a sreka san yu teki, dan yu o taigi mi taki yu na a bakru. Dan mi o taigi yu eerlijk sani, dan yu no kisi sreka. A no sreka den man gi yu. Den man wasi fu wan verkeerd watra, èn poti wan verkeerd sani gi yu tapu kari. Ben yu a bakru, yu no sabi sefi yu a bakru. Wanti, mi o taki a sani disi fa a tori de. Te yu e sreka wan obia, te mi o sreka wan obia, te iniwan sma o sreka wan obia, wan obia sama. A eerste pasi san yu mus waka, na a kabra yu o go waka. Dan yu o go teki na a tyiman fu en, a wakaman fu en. Yu ferstan? Ya fu. Te yu no go dape, dan yu no go no wan presi. Dan yu no kan bigin no wan presi. Tenzij efu yu no go dape, tenzij wan sani de, wan fuka de, tenzij wan dyugudyugu de ini a bere fu yu, san mus kon seti bifo yu go doro wan. Bika efu yu no luku fosi efu problema de ini a bere, yu no kan waka go sreka. Yu abi fu seti a sani dati wan pasi, wan fasi, taki yu kisi a primisi dati yu kan go doro sreka. Ferstan? Ma sonten, sonten, èn ala sortu ten, yu abi fu waka na obia. Yu abi fu waka go na yorka. Wan dyateri den wan de a fesi. Yu abi fu gi den tangi, bika te yu waka dape, dan yu o go gi tangi gi a bakru nanga yorka. Dan den o kon nyan, dan den o kon dringi, dan yu e waka go doro. Ma te yu taki yu sreka yu a obia, dan yu no abi bakru, dan yu no abi yorka, a kabra. Dan fa? Fa efu wan sma waka kon na yu fesi, dan sma kon anga 10 bakru na yu tapu. Dan kon mi, a kon taki sma waka kon anga wan bakru na yu tapu, toch. Of wan sma waka anga wan yorka, fa yu o si en? A sma waka anga wan bakru, fa yu o si en? Yu musu si en, toch. Efu yu abi wan bakru, bika a bakru o si en, toch. Den tra konfo kan si en tu. Ma a bakru sabi fa wan bakru e waka. Fa a kan kon manipuleer na obia. Èn kisi, o no man kisi a obia. Ferstan? Kande o kisi a asi, ma a no kisi na obia. Want a obia o si taki, ei, a bakru o taigi a obia taki, ei, luku a de dape. Daarom mensen, efu yu na wan san abi wan bakru, toch? San yu papa, yu granpapa, suma fu yu go teki en, dan a hanka na yu. Gi en grani, gi en teri, teri. Aksi en tu pardon, bika a sama go teki en fu su sani, dan kande a no ben wani du en, of kande a du, ma a kon taki taki a waka kon na yu. Yu mus taki anga en, no frede fu en, bika yu no frede bakru, yu no frede yorka, yu no frede konfo. Ferstan? Bika den no e frede gi yu, sanede yu o frede den? Èn libisama yu no frede tu. Yu ferstan? A trobi o bigi dede, yu no frede de. Leki fa wan dame ben taigi mi, sisa san ini België, sisa Kathleen, taki a no trobi o bigi yu de, toch? En syatu. A taki a no trobi o bigi yu de, o feti anga yu. Winsi yu fon en, ma o feti anga yu. A so yu musu de. Awinsi o bigi, awinsi o tranga, yu altijd mus feti. A no trobi. Èn altijd yu feti fu yu leti. Èn altijd yu tnapu tapu yu futu. Dan leki efu yu abi bakru, toch, dan yu leki asi fu a bakru, toch, altijd yu mus tnapu anga en, yu mus kruderi anga en, èn yu mus tron wan anga en altijd, omdat dati na a belangrijk sani fu tron wan anga en, fu ferstan en, bikasi bakru te a de anga yu, toch, is eenmaal 24 uur a bakru kan taki anga yu. Yu o yere tu patra ini ede. Pap, pap, ei papi, ei, san yu e du? Yu e du so, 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 yu e du so verkeerd, yu mus go du so, yu mus go du so. Maar san mi o taigi unu tu, yu mus sabi yu na basi fu a bakru, toch? Èn te yu e yere no, ei, yu e taki tumsi furu na mi yesi. Yu e gi mi tumsi furu informatie, san furu tumsi gi mi. Wi o du a tori so. Te mi de frei, dan mi o kari, dan wi o taki. Yu anga en musu go a bangi go sidon èn kruderi. Èn taki fa. Èn sonten, sonten, te yu no sabi fa a mopo, dan yu mus aksi en tu pe yu mopo, sosei, suma ben de yu fosi basi, san yu ben du. Sortu wroko yu de taigi fu du, di den go teki. Toch? Want den sani dati yu mus sabi. Omdat sanede, yu mus sabi fa kiri sma. Yu mus sabi fa malengri sma. Yu mus sabi fa furu moni. Want na furu den furu moni tyari kon gi yu, hè. Na furu den, ei, na furu den furu den, na. Yu denki taki den waka go so. No, na furu den furu den. In elk geval. Èn te yu kon sabi den sani dati, te yu taki leri no. Èn yu altijd mus denki positief èn mus meki a de positief. Yu no mus ten yu meki a du ogri. Yu o ten yu no mus bigin taigi yu wan sani. Ala sani san yu du a fesi, fergiti ala sani, yu no mus du no, no wan sani. San yu, mi wani yu du, efu san yu wani, komopo na yu. Ma bifo yu aksi den, den sani dati, yu mus aksi taki, ei, san den sma ben gi? San na tangi? Te a kari so, kari so, i arki, arki, den taigi taki luku no. I kan siksi, mi o gi fo nomo, want den tu san i aksi, mi no man du yu, mi no man gi. O wan rigeri. Ma na luku san yu e du toch. Na yu, ma isa, efu yu a bakru, na yu mus, na leki fa yu e taigi a konfo, na yu mus taigi a konfo fa, o fa, fa so, fa so, fa so. Na yu na basi, ma en na en begi basi. Ma yu na yu tyari anka. Daarom yu musu man taki anga en na fasi. Yu mus gi en lespeki. Verstaan? Den taki anga en, dan luku no. Den siksi san mi aksi, mi o gi fo. Te a taki ya, no, ma fu firi na half. Yu mus kruderi. Ma dan te yu taki luku. Mi wani so, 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 so. Oké? Na yu e bepaal san yu wani, san yu wani meki a du. Na yu abi a makti fu taigi en san yu wani yu mus du, a mus du. Verstaan? Dan a mofo san yu meki anga en. En daarom, te yu nanga en kon tron wan, dan yu mus taigi en tu, yere no. Te mi no de moro tu, toch? Mi o sorgu taki ala den pikin fu mi sabi taki yu de. Daarom mensen, dati na a belangrijk sani san yu mus du. Dan yu mus taigi en taki, den sani san yu aksi mi, mi o taigi den pikin fu mi san yu aksi mi. Yu no kon baka te mi no de moro taki yu o aksi so, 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 so. No. En winsi mi no de, yu no kan kon baka later kon aksi mi taki yu wani disi moro, en mi no o gi en. Dan yu kan gwe. A so. O kisi sma di, ma yu no frede. Want sonten, sonten te yu no du meki mofo anga en, want bika na wan nyun mofo yu anga en meki. Yu o meki wan nyun sweri anga en. Oké. Dan, mensen, te un e yere sweri, un no denki dati na wan ogri sani. Sweri a no ogri. Sweri, efu sma meki sweri nanga san fu du ogri, dan a ogri. Oké. Un mus sabi a sani dati. Daarom, a switi fu a man disi, dan a fu meki mofu anga en, meki a ferstan, èn yu ferstan, yu sabi precies taki, ei, oké, mi o meki sowan mofu nanga en, mi o meki sowan, mi o teken sowan contract anga en. Contract, wi e saka kindi, yu nanga bakru e saka kindi, taki luku. So wi e du, so wi e du, bika so a musu pasa. A no taki te mi no de moro, of taki te mi de, den e waka kon, den wani so, so, so. Eni, te mi abi yu fanowdu, yu e waka kon. Ma efu wan sani de san mi mus sabi, yu mag waka kon, kon taigi mi. Èn yu musu taigi a bakru disi taki, mi, yu kon, yu ben de kande omeni ten te ini a famiri. Ma mi leki fa i si mi dya, Nana Tata seni konfo gi mi. Èn yu waka kon, yu no mus kon prei basi gi den konfo. No, no, no. Yu mus sabi yu presi, yu presi o de baka den konfo. Èn dati o de altijd. Yu no mus pusu yusrefi fu don, fu tron basi. No, no. Yu no mag tron basi, no wan sma basi, mi na basi. Dati na den bigi sani san un mus sabi, unu san abi bakru nanga unu. Omdat sanede te yu no meki a mofo disi anga den bakru, dan yu o abi problema ten ten nanga yu anga den pikin fu yu. Èn a no trobi efu suma go teki. No taki, ei, a no mi go teki, mi no abi niks te maken. Mi no wani du mee anga san. Mi skin e hati mi, mi skin, den pikin anga mi, wi e libi switi, niks no de. Yu sabi te yu dede san o psa anga den pikin fu yu. Yu sabi san o psa en baka 5 yari. Te a bakru luku taki, a sma disi e taki bigi anga en mofo. Mi o go leri en wan les. Want un mus sabi, te yu opo mofo, un mus sabi taki, hinki wan sani, dan a lontu e arki. A bakru kan de o fara sei, ma en yesi srapu, e yere ala sani. Un ferstan bun, konfo e yere ala sani san yu taki. Leki fa mi taki dyaso, konfo, bakru, san de a lontu, den unu san de san tapu a YouTube anga Facebook, anga la yu guyaba konfo. Den bakru fu en arki nownow den san mi e taki. Èn un sabi, mi sabi un seki un skin so even arki aandachtig. Omdat na tori san mi e taki, a wan belangrijk sani, omdat bakru furu, bakru lai, na leki fa yu abi Kromanti, Apuku, Leba, den de. Daarom a belangrijkste de, sonten, sonten, efu yu skin e trobi, ma yu yere sani de ini a bere, toch? Yu no mus go taki sani nanga yu mofo. No opo yu mofo taki sani zomaar. Te sama kon piki taki luku no. Wi abi du wan famiri sani. Wan sani de ini a bere san yu o si go teki o langa ten kaba. Èn un mus du wan sani gi en. Yu no mus go piki, no, mi no de bij, mi no de bij, no, mi no poti no wan moni. Want altijd den moni san toch, want sma no lobi poti moni. Ma mi o taigi un wan sani. Yu no abi poti 10.000, yu no abi poti 5 barki, yu no abi poti 100 barki, yu kan poti wan 10 sinsi, dan a sari. Dan a sari. Ma moro bun sani, waka go. Go, tyari yu pikin meki yu pikin si tu, omdat sanede, te yu no de moro later, of te yu pikin meki pikin, dan den no de later. Dan a bakru disi kan waka miti den. Want a bakru disi, na en e gwe moro ete a bere disi. Dan a moro bun sani, yu meki den sabi. A belangrijk, a no, fa, efu yu kan go taki, ei, meki wan Kromanti bari mi ede. Yu kan go taigi wan Kromanti bari ede. Yu kan go taigi wan Leba bari mi ede. Wan Dyaini bari mi ede. San na en fu go taigi den taki wi abi wan bakru ini a bere, toch, ferteri den a krin fu a tori. Meki den sabi. Omdat sanede, efu yu, toch, libi den sani disi, èn denki taki, oh, yongu, mi no abi problema, yongu. Mi no go teki. Yongu, mi no wani du niks, mi no go teki, yongu. A no mi go teki na den saki. Ma yu e go wasi watra, du ala sortu sani, yu e go teri den Kromanti, yu e teri den Apuku, ma yu no wani teri na Atyiman. Èn un sabi tu wan sani, toch? Iniwan pranasi abi bakru tu, toch? Toch? Iniwan pranasi. Daarom yu no mus taki law nanga yu mofo taki yu no e teri bakru. Winsi no e kari en nen, winsi san. Ma te yu e wasi, a moro bun taki ai, mi e teri ala sani. Leki fa mi lobi taki, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, mi e bari odi, dan lespeki nanga sakafa. Dape yu e teri ala sama. Yu e teri ala den konfo. Toch? Daarom, te sani mus de, of te sani mus tapu, te feti mus feti, dan den alamala e kon feti. No wan sma no e snapu a seisei. Alamala e kon feti, kon snapu feti a feti fi yu. Bika yu sabi, libisma no bun. Libisma no bun. Èn mi o taigi wan sani, noiti denki taki, al denki taki sma o du yu ogri. A sani dati no bun. Fu poti a sani dati na ede. No. Yu no program yu ede taki sma o du yu ogri. No. Yu mus libi nanga wan krin ede. Yu no mus denki den sani dati. Yu mus denki altijd bun. Toch? Daarom mensen, bakru na wan konfo san Nana Tata poti tapu a grontapu, san wi bigi sama mopo a Afrika waka kon na den na Sranan. A no libisama meki, bika libisama no meki sani. Verstaan? Daarom, efu yu abi wan bakru toch, dan yu wani si wonder, dan aksi a bakru fu du so wan sani, wan wonder, dan o sori wan wonder. Daarom, toch, te sama e kosi bakru, den no sabi den wondru san bakru yesi kan du. Den un no abi ferstan te wi e taki bakru na so, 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 so ogri sani disi dati. Want wan bakru toch kan opo wan heri oso gi yu sondro noti, yu kan sidon dan si a oso fu yu opo go na loktu. Wan bakru kan tyari go te ini space. Ini mun tyentyi. Toch? A kan meki si furu. Ma dati a wan tori san a bakru kan du nanga yu ede. Wan manipulatie. A bakru kan manipuleer furu. Èn dati na den wondru fu en. Wan bakru kan meki yu si wan lo onmogelijke dingen. A man kan meki yu si. A man kan opo yu ai zodanig dati yu kan si tru faya. A no en wan. Ma na wan fu den makti, na den makti san a bakru disi kan du. A man kan manipuleer yu zodanig dati yu ede sonten sonten a dyesi yu e law. Ma yu no e law, ma na manipulatie san a bakru disi e tyari kon gi yu. Toch? Ma dan efu yu koni, toch, dan yu sabi fa yu mus handel a tori disi. Ma efu yu no sabi, dan yu mus go raadpleeg wan obiasma, toch? Omdat zij de, a bakru disi, a bakru disi mensen, a makti san Nana Tata gi en. A no taki a go furu en of san, na san Nana Tata gi en. Daarom a man disi kan du furu efu yu nanga en tron wan. Want efu yu na wan don pikin, toch? Kon mi no taki don, don no wan sma don, toch? Kon mi taki yu no lobi leri, toch? Dan a man disi anka na yu. Te yu go na skoro, yu no abi fu leri les. Efu yu go teki test, yu go prrrr. Te yu go, yu kisi 100. Na koni disi a bakru disi abi. Efu yu wani sabi na sabi fu na a bakru, toch mensen. Yu sa abi den, luku mi. Mi bakru, toch? A man de tapu wan tra level. Te mi e taki den wan san kan du den sani disi, na den wan san libisma go teki, èn den opdrachten san libisma gi en. Ma du fu mi, a sidon ini wan obia, a goro, a sidon ini wan goro. A man dati na wan wroko bakru mi abi. Te mi e taki wroko bakru, toch? A man e si na soso wroko a de fu du. Bika na dati na wroko san Nana Tata poti en fu du. Toch? Ma den trawan, Nana Tata poti den, ma libisma gi den, e gi den opdrachten. Na wan heri tra sani baka. Daarom mensen, un mus sabi, efu yu na wan obiasma, toch? Yu no kan opdracht na bakru fu yu fu go furu moni fu tyari kon gi yu. No. Un no du en. Un no du en srefsrefi. Aksi efu yu law na ede. Aksi efu na dati a de. Toch? Dat betekent, te yu denki, yu denki dati, dat betekent, yu ede drai kaba, omdat zij de, yu e du wan sani san yu no mus du. Dan dape yu e si tak' wan heri tra soso sani psa nanga yu. Daarom mensen, un mus sabi taki, wan obia bakru, wan bakru san de ini wan obia, en wroko na helemaal tra fasi dan wan bakru san libisma go teki. Den pranasi bakru, bika kan ini bakru, ini pranasi abi bakru, den wroko, toch, de tra fasi tu, na leki na obia bakru san de na bakru, na a bakru san de na obia, na sem wroko a man dati e du. Ma sonten, sonten, sama meki sweri poti ini pranasi. Sama go teki bakru, èn dati weki a sweri, èn poti ini pranasi, dati na wan heri tra sortu baka, dati na opdracht, wan libisma e gi a bakru dati. Sama teki bakru fu wroko tu. Sama teki bakru, e teki bakru fu wroko tu, ma a bakru a no wan obia. Ma sama e kari en wan obia, ma a no wan obia. Bika wan obia na soso te Nana Tata seni en kon gi yu, na wan obia. Ma te yu go meki sani, a no wan obia. A no wan obia, bika na bakru disi, toch? Arki bun, toch? Na bakru disi, ne en sidon nanga wan kabra, nanga wan bakru tu. Verstaan? Sama, arki bun. Te yu si sama abi sweri, sonten, sonten moro furu, a no wan bakru de. Te sama e wroko nanga bakru, a nanga wan bakru e wroko. E wroko kande nanga tu, dri bakru. Èn sweri ini pranasi, a no wan bakru tu. Luku no, mi o taigi wan sani. Te yu ede fu sweri, yu o prakseri wan bakru. No. Dan yu luku, sama san abi sweri, e waka nanga sweri, bika ya furu san e waka nanga sweri. Toch? Te yu si sama e waka nanga sweri, den man de na strati, den man de nanga buya nanga den anu. Want obia, fa mi de ya so, mi no e waka nanga buya strati. Sanede mi waka nanga buya strati? Fu san so? Ma te yu si sma e waka nanga buya strati na den anu, luku bun. Lon abra pasi gi den man dati. Omdat sanede, omdat sanede, mi o taigi wan sani. Den man dati de nanga ogri. Den man dati e prakseri taki den man na Nana Tata, den bigi, den kan du san den wani. Bika na bakru e sori taki den kan du. Ma den mus luku bun, a so manipulasi. Na wan manipulasi, omdat sanede, te na baka a sweri dati waka miti wan obia. Te a waka miti wan obia, dan yu o si wan tra fasi, wan tra sani dape. Yu o si wan tra sani. A no trobi ofu bigi, a no trobi ofu makti, na sweri abi. Te a miti wan obia, dan yu o si tra sani. Yu o si tra sani. Want wan obia, mensen, a no gafa mi e gafa. Wan sweri nanga wan obia na wan tu verschillende sani san de fara fu densrefi. Èn a lespeki de, bika te wan sweri miti wan obia, dan yu o si fa a lespeki de. Yu o si fa na asi o waka miti a obia. Yu Yu o si fa a bakru o waka miti a. Kande sonten, sonten a sweri te a baka, dan a seni a asi fu en waka kon. Daarom sonten, sonten te yu e si san psa nanga libisama, a no zomaar. A no zomaar. Omdati a manipulasi fu wan bakru bigi. Wan bakru kan meki dyesi, kan meki wroko, kan meki du sani leki fu wan olifant. A kan meki du wan wroko fu wan olifant. A kan meki du bigi sani. San wan libisama srefi ini en eigi sani, dan leki san mi taki tu. Den slafu, den sma fu unu fu bifo bifo, nanga den den ben wroko ini den pranasi, ini den gron. A no meki sama meki sani. Son sma e taki na a dumakama den sma ben abi, a no tru, na wan lei. Wan dumakama, mi taki a fesi kaba. Na wan, den e kon den obia, na wan obia srefi fu ensrefi. Na wan konfo san e tnapu nanga en tapu ensrefi leki wan obia. A no abi bakaman, na en obia. A be e waka nanga wan, na loko. Na loko. Anga den tu dati e waka. A sweri, daarom mensen, te un abi wan sweri, un no prei bigi yara. Un no teki sweri fu du ogri. No. Omdati un no sabi san un e meki psa. Èn den sweri disi, den bakru disi, a e tron moro ogri, ogri, ogri bakru. E meki yu tron, e manipuleri yu zodanig dati yu e du a moro ogri sani, a moro onmogelijk sani yu o du. Èn dan later yu o abi spijt fu en, bikasi a sweri disi, a bakru disi o meki yu si openlijk den sani san yu du. Want o taigi na yu go du. O taigi taki a no mi seni. En o tapu ensrefi taki no, a no mi seni yu, na yu go du, a yu bo wani. I si so i wani, i si dati i wani, i si so. Èn mi o taigi wan sani. Wan bakru san de, san no wan sweri. Sonten, sonten, efu yu go luku, toch? Baka san psa, san yu du, den aksi srefi, ei, na den sani mi haal uit. Na leki te wan sma kon fu bari tapu a sma, a sma dansi, of a sma lolo a gron. Te a sma kisi ensrefi, a yere san psa, taki san na wan syen. Dan leki so o psa nanga yu later, san yu du. Kande yu o denki taki ala sani bun, ma dan plotseling so yu o kisi wan gevaar. Plotseling so yu no o firi bun. Plotseling yu o bigin de a degedege. Yu o bigin prakseri, ei, yu o san. No kan baka, want mi du furu ogri. Èn sonten, sonten, son libisma e kai baka. Want sonten, sonten te a kon faya srefi, na sem sweri san yu teki o lon gwe libi yu. Want te a bakru si taki a kon faya, want mi o taigi wan sani. Wan bakru, toch? A e du leki a tranga. Ma te a kon srefi tapu, a miti wan tru obia. A miti wan obia srefi taki, tide a tide. Dan sweri san yu kan abi omeni bakru nanga yu. Te a obia waka miti, a no e waka kon miti yu. A e waka nanga nen fu a nana, nanga ala den sabi fu a nana tata e waka kon miti yu. Èn te a waka kon miti yu, a kon miti yu, yu klari. Daarom mensen, un no prakseri taki den man e taki a san, man de moro man, toch? Ma san ati, a no wan bun sani fu taki. Omdati a sani dati na wan sani san, wan gafa sani san de, san no bun. Omdati yu o denki taki ai, yu de moro dati. No. Fa mi sidon ya, mi na obiaman, mi na gino fi en, mi na Titi, a obia fu mi na Titi. Mi no bigi moro no wan obia. Mi no bigi moro wan konfo, profe, tyiman. Mi no bigi moro nana tata. Mi, obia de na en fasi fa Nana Tata poti en tapu mi. Dati a na mi obia. Want i no abi bigi, i no abi pikin obia anga bakru, anga prove, anga kabra. Den alamala abi den sabi. Alamala abi den sabi. No wan no de san no abi sabi. Ala konfo san e bari tapu wan libisama abi sabi. Daarom, efu yu wani sabi na sabi fu yu konfo san e bari tapu of san de nanga yu, want a no ala konfo e bari. A no ala bakru e bari te i kon. Yu mus taki anga yusrefi. Èn yu o sabi tu te a wani sori ensrefi. Wan bakru, tenminste. Even, hè. Wan bakru. Wan famiri bakru. Toch? Altijd o sori ensrefi gi yu na en asi, san pe a waka go. Altijd. Sonten, sonten frukufruku kaba a de nanga yu. Frukufruku, yu kan abi omen yari, yongu yongu ten. Èn moro furu yongu yongu ten a bigin de waka nanga yu. Sonten yu mma no sabi, sonten yu mma sabi ma a tapu tii. Of yu p'pa ma den tapu tii. Èn moro furu, yu leki en asi no sabi. Yu o prakseri yu e law, want yu o yere wan sten taki nanga yu. Wan sten kari yu. Yu o si en. Toch? Yu no sabi fa yu mus go om nanga en. Srefsrefi. Solanga yu no, of yu famiri no opo gi yu. Èn sonten, yu sabi a sani san e psa moro furu, toch? Yu e go a prei, dan yu e si pikinnengre, e kon fu e bata pikinnengre. No wan sma no e go brasa of a obiaman srefi ini a ten, ini a presi, of a obiasma no e go taki anga a pikin. No e waka go taki baya, suma na yu, pe yu kmopo. No. Den libi gewoon, meki yu dansi te yu kba. Èn a ten dati, toch? Mensen, Jim, Ivan, Francis, Wilfred, KJ Game, odi odi. Lespeki, san na disi? Spir, odi odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Un alamala tapu Facebook, mi no man kari un nen, want wan sani e blok mi dape eigenlijk even. Èn mi no wani go dyugudyugu, meki ala sani kon weri de. A program disi na wan nyun program fu YouTube, mi go seti en luku fa a de. Maar in elk geval, mensen. Daarom, te wi e yere sma e taki e kosi bakru, toch, mensen? Toch, sma e kosi bakru. Oké. Dan un musu sabi, a sma dati en ede no de bun. Mi o taki en plain. En ede no de bun srefsrefi, o. Un sabi, en ede no e wroko bun. Want yu no kan go kosi wan konfo. Yu no e wroko na fa. Yu na zomaar yu e taki sani anga yu mofo. Zomaar yu e lon yu mofo. Want efu yu sabi, pranasi, toch? Yu sabi omeni konfo de na pranasi. San yu srefi leki pranasi uma of pranasi pikin, toch? No sabi. Yu sabi omeni posu de na lontu ini den pranasi. Tak' den bigisma srefi ini a pranasi, sonten, sonten den no sabi taki sowan konfo de na sowan presi, sowan presi. Omdat kande a konfo dati no bari tapu no wan sma ete, den no sabi a konfo dape. Daarom mensen, un mus sabi fa a kan dati ini wan pranasi wan leba de. Ini wan pranasi. Toch? Èn wan bakru na wan konfo. Te wi e yere sma e taki bakru disi, bakru disi, dan yu mus luku bun. Dan yu mus aksi srefi, dan yu aksi a sma, san yu e taki abra bakru so? Kande wan bakru kiri wan fu den famiri fu en. Maar yu mus aksi yusrefi, sanede a bakru kiri a sma? A wan wisi? Den taki oké. Maar a no a bakru yu mus gi a schuld. Yu mus gi a schuld na a libisma San order a bakru fu go kiri. A no a bakru yu gi en schuld. Want na libisma gi a bakru a opdracht fu du dati. Oké, mensen, Queen, odi odi. Hanging around, odi odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Ya mensen, un mus sabi den sani dati, want un no kan go lolo èn du ala den, go e taki den sani disi abra wan konfo. Want konfo de ala sei. Èn konfo e arki. Dan yu leki libisma no waka go du den sani dati. Want efu yu go waka go du ala den taki disi, dan mensen, yu sabi taki te yu kosi wan konfo, toch mensen, arki bun. Te yu kosi wan konfo, a no a konfo wan dati yu kosi, yu kosi ala den konfo. Yu kosi a Nana Tata tu. Want na Nana Tata meki en toch. Want te wan sma kon kosi yu m'ma toch, of kon kosi yu p'pa, a kosi a heri famiri. A kosi yu tu. Te wan sma kosi yu, a kosi yu brada, a kosi yu sisa, a kosi yu m'ma, a kosi yu p'pa tu. Dan te yu e beledig wan konfo, yu no beledig a konfo dati wan. Yu beledig ala den konfo. Èn yu beledig yusrefi, bikasi konfo e waka nanga yu. Daarom mensen, un mus sabi taki wan sani, konfo na yu, èn yu na konfo. Yu noiti mus opo yu mofo, toch, èn kosi konfo. Noiti, noiti, noiti. Winsi san psa, winsi omeni dede, winsi omeni siki kon, no kosi. Go suku sabi fa a de. Waka pasi, omdati san ede, yu abi altijd wan sani de, wan problema abi altijd wan fasi di a pasa. Altijd. Wan problema no psa zomaar. Wan sani no o psa zomaar. Altijd. Na leki wan sma go teki wan bakru fu du wan sani. Omdat san ede a sma du dati, omdat a sma ben wani so wan sani psa. Daarom a du dati. Dan yu e si taki altijd wan sani de, a no de soso. Daarom mi o gi tide disi gi unu. Un mus sabi taki a grontapu disi, soso taki a no poti na fa. Ma na grontapu pe wi e libi ini. Na wi libisama san de tapu a grontapu disi e meki ala sortu sani pasa. Na wi libisama e go e du sani fu bigi ai, hebzuchtigheid, dyarusu. Want fa mi de ya so, mi no abi bigi ai. Mi no abi no wan sani san. Luku, a grontapu boi abi ala sortu sani san mi srefi wani. Ma mi no go du wan sani san mi sabi taki no bun. San de tegenover a sani fu a Nana Tata. Omdat Nana Tata seni na obia disi gi mi. Mi no kisi moni, mi no teki no wan moni taki mi go pai Nana Tata. Taki Nana Tata luku, na di yu gi mi a obia disi, dan luku teki dyaso. No. Daarom mi de krin ati. Mi no e aksi sma moni fu du a wroko san mi e du. A obia e aksi en teri, moro furu na dringi, pangi, pemba, en smoko. Anga en anisa. Verstaan? Ma un mus sabi taki a grontapu disi, yu abi ala sortu libisama. Ala sma e denki tra fasi. Ala sma e taki ya, ala obiaman, meeste obiaman e taki ya den mus kisi pai, want den no e wroko, en dati na den wroko. No, a obia wroko disi na wan zegen wroko, na wan vrijwillig werk. Efu yu no lobi en, yu no mus du en. Verstaan? Mensen, daarom mi e taigi un taki wan sani. Un lobi den konfo fu unu, un bribi na den tapu. En unu alamala, un mus teri den bakru fu unu. Suma no wani, na fu. Suma o kosi den, yu mag, dat is je probleem. Tamara anga tra tamara, yu no mus kon bari. Te yu ede bigin ati zomaar, te konfo e bigin naki zomaar, te yu bere e switi zomaar, te disi e sanga zomaar, te yu e... Mensen, mi e bari un odi, lespeki, grani, sakafasi, tide tapu a sonde bakadina disi, 10 september 2019. Disi ben de a program A Konfo na wi sani. Efu mi no kari un nen, mensen, mi e bari un alamala odi, odi tapu Radio Guya Konfo, tapu YouTube, Facebook. Mensen, sorry dati mi kon so lati, maar wegens wan nieuw program san YouTube abi san mi kon kisi fu du. Doordat mi kon tyinso lati, ma mi hari en go doo. Mensen, efu wan vraag, wan man, wan brada aksi mi over wan konfo nanga loko. Tra wiki kande mi go over den tori dati. Ma un kaba nanga bakru tori. Suma no ferstan bakru tori, un go tapu mi channel, un go luku ala den bakru tori fu san mi gi. Èn un sa sabi fa a sani dati sidon. Mensen, mi e bari un odi, odi ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Un alamala sa kon teki a ten fu sidon arki mi, mi e gi un grani, lespeki, nanga sakafasi, te na nana, te na tata. Wi na konfo sama, èn wi e tan konfo sama. Mensen, odi, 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 odi.